Music licensing reimagined. Esa bajadita es heavy, Esa bajadita es muy bajada. No, ni modo. Es una bajada. Salen allá arriba. Pero es una subida para llegar allá arriba. Estoy viejo ya. No, tú no. ¿Te has abaratado? Tiene que llevar su cuerpo suave. Ay, mi madre. Estamos en brand new. Por eso hay más. Perdóname. Oh. ¿Cómo fue? Miguel me ganó. Ah, pues un hombre, pero ven acá. Yo soy un ciclista. Tengo años haciendo esto, Tú estás loco. Maldita sea. Oh. Ajá. Sigamos para allí. Sigamos allí. Para allá a subir, que cogí el primer día. Claro. ¿Ah? No, allá abajo, de aquel lado.
Sorry. Aquí viene ya. Oye, a 200. Sí. Por un poquito bajo el lago. Épico. Mira, me estoy cayendo sin. No, porque es que uno es, tú sabes. No hay camino que termine de marcado. Hey. La verdad que la calcula, ¿qué carro puede ir dando? Ahí no tengo nada. A mí me parece que en eso. Para. ¿Cómo se siente José en el monte esa? No había venido en esa, pero para acá. No, no, en esa no. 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 Es la primera vez que él le da a esa. Está relajando. Era que estaba lloviendo por los fines de semana. Ajá. No, pues yo esperaba, yo estoy bien, tuve que venir en ella. Ayúdame, man. No. Esa está nueva todavía. No había sentido monte. Le quitó como el cántaro, como le quitamos la goma ayer, ya, la pusimos atrás del quitó. Ah, A ver si un palito era ahí. sí. Y no está frenado. ¿Tú sientes bien? A 90 le vamos a quitar. Ah. Sí. Hey. Morning. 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 ¿Ah? ¿Qué le dices? Yo no estaba cerca, pero nosotros. Oh, sí, sí. No trajimos caco ninguno, ¿eh? Yo tengo el mío, se me olvidó.
Por ahí me metí yo otra vez. Por ahí me metí yo. La otra vez. Se parece al campo donde José. Al campo se parece donde tú eres. Yo soy de la ciudad. Una sola palabra, unos pesos a la vez. Todo sin bajar, Uy. Ah, la verga. Ay. Increíble, como suave. No, para lo que lo pongo,
Una sola caricia, esto se acaba aquí. De decir que no. Vamos a tratar de hacerlo más temprano. 5:15. Yo voy a saber que yo voy a ir de lunes a viernes. Así voy a tener sábado, me voy a dar tempranito así para tener eso de nuevo. Te voy a decir, en el verano como uno suda tanto y jode tanto. Una culebra. Aquí nosotros dimos una otra vez. Y yo voy a empezar en ella, ¿no? Abrió la boquita cuando me tocó arriba. Se llama rompegrano. Activo. Coño, pero me...
Oh. Este es parque grande. Thank you. I'm sorry. Si ese es el que la va a defender a ella, valió verga. Sí. El freno de la manga. Ah. Oye, Tiene un vasito para echarle. ¿Usted tiene ahí? Ya, No, está. Music licensing reimagined. esta ni a la curvita llego yo. Ah, pero llegar a curvita, pensaba que no. Ah, sí. Yo pensaba que era a mitad. Ah, no te miento, fue casi muerta. ¿Por qué dice no? Es una subidita. Es un maldito bobo. Chach. una foto que voy a hacer de la piel de ahí. Ah, que tan buena, Tan buena,
Le damos. Oye, a mitad nos vamos a meter por donde nos metido otra vez. Ey. Es fuerte, sí, por ahí, ¿viste? Es fuerte por ahí. Ey. Ay, sí, igualito. ¿Esto? Sí. Oh. Como si fuera crucificado un palo de eso. ¿Quién? Por aquí. Ajá. Y sigan toda la callecita. Ajá. Para volverte. Bueno, ¿tú estás por aquí? ¿No? Yo no voy por aquí, ¿no? A ver cómo se siente por aquí. Por aquí. Sí, por aquí vemos que vamos a subir ahí. ¿Por qué va? Sí. Allá hemos subido a subir arriba ahí. Por ahí me fui, por ahí es bonito, pero hay que subir pila. Vamos a ir por aquí. Yo sé que ese conecta para allá nuevo. Por aquí nunca le he dado, yo no sé cómo es la vaina, vamos a ver. Hey, Domen. Mi gente, les recuerdo de nuevo que se suscriban y dejen su verdadero like. No, pues tú lo dices cuando tú vayas. No, el problema es que linda cada vez que se semana entera. Sí. Que ella regresa el lunes. No, pues yo me imagino que el vecino va a llamar para que vaya esta semana todavía. O el miércoles, creo que ya tiene cita. Ajá. Yo tengo que esperar a que le pongan el estudio de sueño. Ajá. Y ahí yo hablo con Linda. Pero ya. Music licensing reimagined. No entendí lo que tú me dices. Solay. Sí. Pero yo no estoy trabajando en el garaje todavía. Sí, ella trabaja. Mierda. ¿Eh? Está fuerte aquí. Uy.
no va a poder. Tiene el cambio demasiado pesado. Tiene muy pesado el cambio. Tiene el cambio muy pesado, no iba a subir. Esto es enduro por aquí. Esto es enduro por aquí. Ajá. Tengan cuidado ahí bajando nada más. Hey, no le pongan atención al celular. Au. Cogí un sonidito de atrás de la bicicleta. ¿Qué será eso? Ey, para allá no. Déjame ver algo. Tú estás haciendo esa vaina que tú leas. No, y lo brinco, que esto está fácil, esa vaina, ese truego ahí. Este es para hombre, es para hombre, con un palo en el pecho. Esto es papel en el pecho. Bueno, tú tienes, sí, pero como quieras, no es para ti. Esto sí es para descansar, José. Ah, como que tú andabas en Harda allá, en los higos. José vino a los días, a los 8 años vine para acá. Entalviado, muy loco. Pero esto es bonito, José. No, bonito sí. Pero tan rápido, no puedo decir eso. Aquí siempre aquí no tiene justificado si no preguntas. Lo termina bañado arriba. En el lago arriba. Pero la gente no se baña. No sé por qué. Si está heavy. Pero perdimos ese par de chamacas que van allí. ¿A dónde? Ahí ya no. Bárbaro, José. Yeah, come on. Yeah. Sorry, guys. No, don't worry. This is not for bikes. I know it. There's a group in front of Yeah. Okay, thank you. Esto no está bien. Ya salimos ya. Está heavy. Por ahí fue que nosotros bajamos ahorita. ¡Ey! How you doing? Good, how you guys doing today? Doing good, doing good. How you doing? Esta celular de mierda.
sonando medio feo la chica de atrás. Tiene que desarmarla, güey, creo que. How you doing? El amarillo. ¿Eh? Ja. Oye, ¿cómo suena? Hay que ponerla, llevar al extremo antes de llevarla al túnel. Ajá. Y va directo para ese palo. Con todo hay que darlo, hay que tener buena técnica, pasar por aquí porque en realidad es fuerte. How you doing?
Ahí está. Voy a descansar un chin aquí ya. Antes de terminar ya. Tiene un sonido de bicicleta horrible ahí atrás. No sé qué sea lo que tiene. Suena bien feo. Esperamos que no sea algo muy grave. El objetivo de todo en realidad es pasarla bien. La pasamos muy bien. Se hizo el ejercicio deseado. Y nada. Creo que el objetivo se cumplió. Ahora lo que queda es montar todo e irnos. Déjame. La bicicleta tiene un sonidito medio fónico, no me gusta. Viniendo de la parte de atrás. Pero de nuevo la desmontaré en la casa para chequear qué es lo que pasa. Pero creo que es de los frenos. El disco creo que es lo que suena. Pero, como digo, yo la desmontaré en la casa y la chequearé allá. Conjunto también para ver su pequeña lavada. Porque me gusta siempre, cuando termino cada ejercicio, lavarla y engrasarla para guardarla. Para el próximo ejercicio, ¿sabes? Esté ready. Entonces, déjenme yo subirla. Me gusta siempre poner el ejercicio completo que hicimos, pero en esta no voy a poder poner eso porque no está completo la data. Quizás si le pongo, se va a poner aquí en este lado, poner nada más la primera sesión. Entonces lo que hay que hacer es multiplicarla por 2. En realidad hicimos, la primera vuelta fue de 48 minutos, que la segunda fue casi lo mismo. Que hicimos casi 1 hora y cuánto, como 1 hora y 20, más o menos, 1 hora y 20, 1 hora y media. Y calorías, pues yo se voy a poner todo aquí en el lado para que usted lo vea, pero se lo voy diciendo también para que, como 1 hora, hicimos como unas 11 o 12 millas. Salga, conozca, disfrute, ¿entiende? Y siempre manténgase en movimiento. Hasta la próxima, mi gente, y recuerden dejar su like, suscribirse y compartir lo que quiera. Ustedes saben. Hasta la próxima.